Hajra injo nga Hushina injo. Nga sunse bahan na mazude tsu dena atasin ya lalas kun kita wala tagi tasin kita kanang na ya las kun mundu na ya las ko ya Hushina sa. Gupag kaparat mo yawa ngai phok kitsu da pe doi kana sa phenjo. E phul bu tamondon Yodi chikni sede tsude na nga vendik siyo. Yo dul babul bo siesti kana ya jo hala yon siesti kana. Jadi zahmo et pana sukul bukuli wa masondo. Or ahad mo ya gama ahad wana ngama yo masi. Dong las bas ahad wa mio wane yo las po. Yo bas las po siyo. E kapara hansen jo nati bati paras baras. Full tasnya sebab seperti itu. Nah, ezan ban sini ada. Yo dulu sambul cuy dulu dan osialah sini. Paras nanti batnya kim juga ada. Len mukam jadi masih tingkam mana. Atau amitan jadi diri na hari itu panawan len mukam. Si kapara mata Husega pura lah